Babel itu untuk bro, kalau ada politikus gitu yang ngomongnya itu double gitu ya, itu untuk tok namanya itu. Jadi harus kita tos mulutnya gitu. Uyah, gas. Oke coy, ini jauh-jauh ke Pulau Bali. Nanti saya nuangnya itu nggak sendirian, nanti dibantu sama Ngatemi, orang dari Timur Tengah ceritanya. Ayo bantuin ya. Ini saya jauh di Pulau Bali. Kemarin berangkat naik pesawat olang-aling terus sampai sini karena kemarin kita di DM sama follower saya yang ada di pulau sini, Pulau Bali, Bali Island, pakai telepati. Terus saya jawab bla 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 bla, suruh ke sini untuk ngepuring gini banyaknya ya, sedikit maksudnya, tapi nggak apa-apa, penting bayarannya akeh bro. Di sini saya memakai produk Verva. Nanti kalau kalian mau nyari produk Verva silahkan cek deskripsi video ini yang jualan Darmi coy. Coba kalian cangkem ya. Ini langsung tak tuang aja karena ini waktunya mepet banget. Saya udah ditunggu Darmi, sudah di pinggir pantai Kute. Pokoknya ngomongnya nggak jeplaan, wong percaya diri. Ini perbandingannya 3:1. Itu maksudnya 3:1 tuh rasionya bro. Di sini ada tulisannya, jangan kakean cangkem. Kalau mau beli produk ini saya jamin bagus, nggak ada kecewanya lah pokoknya ya. Ya 31 itu gampang lah. Nanti misalkan sampean nuangnya itu 300 mili, terus hardinernya itu 100 mili gitu tak, itu ada tulisannya. Kalau nggak tahu ya gua kebangetan, gua blok kayak gitu loh ya. Ini iklan mau apa maksa tuku ya. Hey kid, don't ever. Ya, ini udah tak masukkan semuanya komponen part A dan part B. Terus apa yang kita lakukan adalah untuk mengaduknya supaya dia dua komponen itu chemistry jadi satu, supaya perasaan itu tercampur aduk menjadi satu gitu ya. Seperti halnya sinetron yang ada di Korea Selatan. Let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled. Dan mengenai pewarnaan, ini warnanya nanti putih, terus ada grey-greynya sedikit. Ini belum diuculi ya banyak ya bungkusnya, masih ada pengamannya, ini namanya. Mikirnya pasti jorok, pengaman topo gitu ya. Things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat. Oke, ini udah tak korek-arek. Tadi yang bantu tuh ini itu cuman sebentar aja ya, orangnya dipanggil bikin
banyu rebus untuk bikin kopi. Oh, di sini cuacanya panas, kalau bikin kopi itu tambah semplenget. Yang ini tak kasih, nggak ada campurannya sebenarnya, supaya ini ada kesan efek 3D natural gitu. On my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown, they wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it. Oke, setelah dirasa motifnya sangat memuaskan gitu, seperti rasa kopinya Darmi yang semplohe, kita torch. Tujuan torch adalah untuk menghilangkan bubble di permukaan. Bubble itu untuk bro, kalau ada politikus gitu yang ngomongnya itu double gitu ya, itu untuk tok namanya itu. Jadi harus kita torch mulutnya gitu. Look like I'm losing, won't bother hiding my bruises, and when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Gas, ini setelah tak orak-arek terus di torch ya, torch itu tadi udah tak jelasin untuk menghilangkan bubble atau bubble bahasa kerennya di bagian permukaan. Jadi fungsi torch itu hanya menghilangkan bubble atau untuk kayak omongannya pejabat dan politikus itu yang di bagian permukaan itu tok ya. Nggak bisa menghilangkan bubble di bagian dalam. Banyak yang menyimpulkan bahwa torch itu bisa menghilangkan bubble di bagian dalam. Nggak bisa kalau di bagian dalam. Dalam itu kan ada semacam kayak penyakit dalam gitu, kalau nggak dioperasi dari dalam itu nggak bisa keluar gitu. Nah, torch itu hanya misalkan kalian punya penyakit panu, korengan gitu ya, itu ibarat kata untuk menghilangkan bubble di bagian luar tok, tidak untuk di bagian dalam. Oke, ini setelah tak tuang begini, nanti nunggu sekitar 1 jam karena super leveling ini gel time-nya lumayan lama ya. Saya mau ngopi dulu di Pantai Kuta sama Darmi. Check it out. Hey kid. Dan ini wes nyala ya, wes nyala ya. Iki wes sejam lebih karena cuacanya di sini dingin lapo, panas balik. Ini mau tak buka lakbannya dari sana. Don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown, they wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises, and when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time.
iya, guys, ini udah selesai pekerjaannya, tapi ujuk-ujuk selesai gitu ya kalau saya ngebuat sesuatu. Kalau untuk mengenai detail pembersihannya, perapian di bagian bawah sudah banyak videonya di channel BA. Nah, karena saya ini waktunya terbatas di sini cuma 2 hari di Pulau Dewata ini, karena kemarin kita datang langsung nuang karena kan untuk mengenai bahannya udah dikirim jauh-jauh hari sebelumnya. Nah, ini di sebuah villa di daerah Canggu, makanya saya tidak mau menyanyiakan kesempatan. Jadi habis nuang gitu terus tongkrongan di pinggir pantai di Batu Bolong, terus di sebelah Batu Bolong itu mana itu seminya, terus kalau di Kuta udah bosen ya. Udah, kalau ke Bali kok selalu ke Kuta ya, Deso. Nah, untuk pekerjaannya memang ini sesuai dengan permintaan klien. Ini yang punya juga orang bule masih. Dan ini gradasinya dia memang mintanya itu 3D, udah kayak nimbul tenggelam gitu ya. Jadi ya prosesnya juga udah lihat sendiri. Mengenai pembuatan seperti ini juga nggak asing lagi di channel Bukan Arsitek, dan mudah-mudahan channel BA ini semakin menginspirasi kalian semua. Nah, teman-teman kalau mau langsung dipraktekkan sendiri juga saya rasa kalau mau sih bisa, asalkan ada bahannya. Nah, mengenai pembelian bahan epoxy resin Verva, silakan nanti cek deskripsi video ini. Kita tidak ada menjual di marketplace, tapi kita menjual hanya by channel ini dan by pokoknya gitu. Silakan nanti hubungi Darmi aja, jangan khawatir, barangnya pasti dikirim kalau kalian udah transfer duitnya gitu ya. Untuk mengenai pembuatan ini juga ya saya rasa semua orang bisa, asalkan satu punya duitnya. Kalau bisa-bisa aja ya nggak punya duit ya percuma juga, nggak ada bahannya ya beli dulu bahannya bro. Oke, tunggu video selanjutnya, like, subscribe jangan lupa, karena sebentar lagi saya juga udah tunggu pesawat di bandara. Ciao.